No nii, aga tere! Mina olen siis Ingrid Maadvere ja toimub järjekordne koolielu töövahendite juhendite veebiseminar. Ja kuna sellel aastal me oleme siis uues keskkonnas, siis reeglid jäävad samaks. See tähendab, rääkimisõigus on ainult minul. Ja teil on siis õigus chatis vestelda. Ja chati puhul nüüd, Mihkel juhib ka tähelepanu, et chati puhul on siin üks väike ebaloogiline asi, et kui te avate ülevalt paremalt chati ja siis kirjutate teksti, siis te peate valima sealt send to, et kellele see läheb. Et kas ta läheb siis kõigile või läheb ta konkreetsele inimesele. Nii et vaikimisi on paraku niimoodi, et Mihkel saab kõik asjad enda kätte ja peab üksi västama, nii et ta tahaks, et kõik räägiksid avalikult. Et nii et võite proovida, kuidas see on siis tere öelda avalikult siis kõigile. Ja nüüd, kui kellelgi on heliga probleeme, siis ka kindlasti Mihkel aitab. Et ma kirjutan siia ka. Et võite talle otse siis kirjutada ja ta aitab, et andke talle teada. Aga kutsun teid siis järjekordsele rännakule uute töövahendite maailma, et huvilisi oli palju ja neid vahendeid tegelikult selles kuus kuulutasime välja neli, aga tutvustan ma täna tegelikult hoopis viitevahendit. Ja nimelt eile õhtul ilja veel lisandus üks vahend joonista jalgadega ja kuna ta puudutab nii palju seda esimest vahendit figure running, siis ma lisasin selle kohe siia juurde. Nii et täna räägime sellest siis, kuidas jalgadega joosta, siis teeme selliseid polle ja multimeedia rikkaid mänge esitlusi, saate ise ka siin vastata küsimustele ja targemaks natukene. Siis vaatame ühte appi, VZgram, mis võimaldab siis piltidele heli juurde teha. Ja kõige lõpus siis räägime natukene sellisest keskkonnast, mis võimaldab teha sellist mängu, et õpilased liiguvad oma nutitelefonidega kusagil väljaspool ja siis vastavad mingisugustele küsimustele. Nii et tõotab minu mõelest tulla igati huvitav tunnike. Ja kõik küsimused, mis teil on, siis kirjutage chatti ja mina ja kõik osalejad siis samamoodi saavad neile kohe jooksvalt vastata. Et kõigepealt panen veel pildi siis sellest kohast, mille koolielu, kus need kõik need töövahendid pärit on. Ja panen teile ka oma esitluse lingi siia, et kui keegi tahab nüüd selle edasi tagasi kerida või vaadata, et mis seal siis on tulemas, siis saate siit ka vaadata. Ja alustame siis esimese rakendusega Figure Running, mis on siis seotud GPS-kunstiga. Küsimus kohe teile, kas keegi teist on GPS-kunsti kunagi teinud? Või siis teise küsimusega võiks küsida, et kas keegi teist on jalgadega jooksnud, et võite mulle siin chatis märku anda, et kas selline termin on teile üldse tuttav või peaks sellest ka pikemalt rääkima. Nimelt toimus eelmisel nädalal meil veebiseminar, mis rääkis ühest Edwiningu multiprojektist GPS kunst, kus ma siis kutsusin Edwiningu raames kõiki õpetajaid oma õpilastega tegema GPS kunsti. Ja ka täna ma tegelikult jätkan selle sama teemaga ja selle sama kutsungiga, nii et kui te seda näete ja kui see tundub teile põnev, siis haarake oma õpilased kaasa ja äkki teete midagi nende jaoks ka ära. Aga mis asi see GPS kunst siis on? Kui te lähete lihtsalt Googlisse ja panete otsingusse GPS art või siis kunst, sõnaga art tuleb muidugi rohkem tulemusi sellepärast, et inglise keelt räägitakse maailmas ikkagi veidi rohkem, siis tegemist on sellega, et kui ma mingisuguse sellise appi panen tööle, mis jälgib minu liikumist, kõik need nõnda nimetatud sport trackerid, noh võibolla olete kuulnud Endo, Mondo ja Sportlaiser ja noh neid on terve hunnik, siis kui inimene kusagil jookseb või sõidab rattaga, siis sellest jääb järele jälg. Ja noh, tihti kas pannakse kuhugi Facebooki või kuhugi pannakse need rajad üles.
aga inimesed on mõelnud, et noh, et miks peaks siis alati niimoodi tegema, et hea küll, et ma panen selle trackeri endal jälgima ennast ja mul jääb ilus rada, et miks ei võiks kohe olla, et ma nagu oma kõndimise või oma liikumisega loon kunsti ja joonistan midagi. See tähendab, et võib mul sündida täiesti mingisugune kujund, et kõnnin näiteks linna tänavatel ja suudan sealt siis selle manada siis sellest, ütleme, teha koera või midagi sellist. Et seda GPS kunsti kõik oleneb juba sellest, et kui siis loovad te olete ja millised ideed teil tulevad. Et võib ka kõndida ja kõike muud asju teha, nii et ma panen teile näitena või see, kes on sellest projektist rohkem huvitatud, ma panen teile linki ka, et kus on siis selle multiprojekti kohta rohkem kuulda. Nii, aga nüüd räägime sellest rakendusest ise ja võib-olla mõned on teist selle juba ka üles otsinud. Nimelt on olemas siis see rakendus nii iOS-seadmetele kui ka Androididele. Kui te panete nüüd oma iPadides otsingusse Figure Running, siis esialgu ta näitab teile tasulist rakendust ja tundub nii, et oho, et nüüd, et tuleb maksma hakata ja ega raha ju kunagi piisavalt ei ole, siis tegelikult ärge muretsege, on olemas ka täiesti tasuta rakendus, siis tuleb lihtsalt trükkida Free Figure Running ja saate siis sellise tasuta äppi. Ja Android-seadmetele on ta samuti olemas ja see juhend, mis nüüd siis koolielus on, see ongi tehtud nüüd Android-seadme põhjal, aga kui te olete endal alla tõmmanud sellega siis oma iPhone'i või iPad'i, siis ega seal suurt vahet ei ole, et kõike asju võib-olla ei saa mõlema rakendusega teha, et seda peab ainult arvestama. Ja kui te selle siis rakenduse lahti teete, siis esimesena tulebki teil ette siis selline pilt, nagu mul siin on, et see rakendus ise näeb välja selline roosa ja esimesel pildil on siis neli väikest pilti. Et see esimene, kus on siis mehikene ja siis punane, kollane ja sinine joon, see tähistab siis seda, et ma saan hakata jooksma. See tähendab, et kui ma seda kasutan, siis minu, ma proovin, kas ma saan, ma saan joone ümber tõmmata, et siis ma alustan nagu siis selle jooksmisega. Nüüd see sketch figure, see teine, see südamekujuline, see on nüüd, mina nägin, et see on ainult Android-seadmetes ja see võimaldab mul teha sellist asja, et ta võimaldab mul planeerida seda, kuidas ma jooksma hakkan. Et näiteks ma võtan kaardi ette ja siis saan selle kaardi peale teha siis jooned, sellised hallikad jooned, et, no, et kus ma siis liikuma hakkab. Loomulikult Merle töötab see ka käimisel. Ja kindlasti joosta ei ole vaja, et see töötab igasugusel liikumisel. Aga kui te nüüd praegu proovite teda tööle panna, siis võib juhtuda nii, et, no, et te peate kõik seal oma need GPS-id tööle panema ja nii edasi, sest tundub, et ta ei leia teie asukohta üles, siis ärge muretsege. Nimelt võib juhtuda aga selline asja, et te peate natukene liikuma ja teine asja, kui te olete parasegu majas sees. Ja millegi pärast ma arvan tänast ilma arvestades, et te olete majas sees, siis võib juhtuda, et te ei saagi oma GPS-i kasutada, sest teie lagija ja kõik võimsad katused varjavad siis need satelliidid ära, nii et kui te pärast lähete võib-olla akna peale või kuhugi rõdule, siis saate kätte. Ja siis alumised nupud, see Art Gallery, see on siis see, kuhu ma saan salvestada kõik oma need asjad ja oma valmis joonistused. Ja viimane on siis selline rohkem nagu info andmise koht, et kus ma saan selle rakenduse kohta rohkem lugeda. Ja kui ma nüüd võtame nüüd, kujutame ette, et ma hakkasin siis jooksma, et ma vajutasin nüüd siis selle esimese nupu peale, siis mul tuleb siis selline pilt, nüüd nagu siin see tagumine mul nüüd praegu on, võt see, ma näitan noolega. See tähendab, et rakendus näeb välja nii ja mis on nüüd siin tore, ma saan valida värve ja nagu te näete, siis on olemas, kus juures rakendustest on väga erinev, et minul on nüüd Androidil tasuta kolm värvi, punane, roheline, sinine, aga oli ka neid, kellel oli näiteks kaks värvi tasuta ja see rist on nüüd üks väga tore asi. See rist tähendab seda, et jälge ei jää.
ja ütleme, no näiteks, et kui ma tahan midagi kirjutada või mul on vaja mingit kassi silmad joonistada, siis oleks see väga hea, kui vahepeal saab lennata. Ja võt siin nüüd kõrval pildi peal on mul ka näha see koht ilusti, et näete, et ma olen siin kõndinud, on näha, kuhu ma olen jõudnud, aga jälge ei ole jäänud. See tähendab, et ma olen kasutanud seda risti ja lihtsalt lennanud üle selle. Nii et ühesõnaga ma saan vahetada siin värve üleval selle pliiatsi märgi peal. Ja kui mul läheb midagi valesti, siis siin olemas siin pliiatsi kõrval on ka kohe kustukumm. Ja see kustukumm nüüd tähendab seda, et ma, kui ma selle peale klõpsan, siis vastavalt selle suuruse ala, nagu ma tahan, ta siis kustutab ära selle jälje. Nii et sealt ma saan neid asju siis vaadata. Ja kui ma nüüd oma nutitelefonil klõpsan vasakule poole alla, nupule, kus mul tulevad siin need igasugused võimalused välja, võt siis on mul ka võimalik teha need igasuguseid asju, et mul on vaja, mul on võimalik siin siis, võtan oma selle nutitelefoni ka kohe kätte, et on võimalik siis detailides määrata seda, et näiteks, et mitme meetri tagant mul see punkt tehakse. Et nüüd see oleneb kõik sellest, et kui te nüüd plaanite joosta või käia või mida siis iganes teha, et kuidas te ise tunnete, et teie jaoks mugavam on, siis noh, mida tihedamalt neid punkte tuleb, et kui ma liigun väiksemat vahemaad, siis ma peaksin panema, et need punktid tuleksid tihedamalt. Ja siis on siin ka võimalus siis, nii, ma vaatan, kas ma saan endale ka selle tööle panna, jah. Võimalus seda teha ka nagu mitmekesi koos, et võt see teine, kus on see artist või artist, see tähendab seda, et kui on mingisugused mängijad, kes tulevad mängima, no näiteks on mingi aluskaart valmis tehtud ja siis on ülesandeks nüüd, et kõik peavad selle kaardi järgi jooksma. Et noh, ütleme näiteks on tulemas spordipäev või mingi projektipäev ja kõigile antaksegi see ja milline võistkond suudab selle kõige täpsemini ja ilusamini läbida, siis siit on näha siis, kus saab siis sõpru endal kutsuda. Siis see publish on siis, kui ma olen valmis saanud, siis ma saan ta siis avaldada, siis ma saan ta mustandina salvestada, aga mustandina salvestamise võimalus ka iPadi peal nüüd ei töötanud, et see oli tasulises versioonis. Siis ma saan siit saan oma mustandi lahti võtta. Nüüd see load sketch tähendab seda, et kui ma olen eelnevalt mõelnud, et mida ma või kus ma kõnnin, ja selle halli joonega ära märkinud, siis ma saan seda siin kasutada. No ja delete on siis kustutamine. Nii et noh, et iseenesest selline väga, väga lihtne asi. Ja kui ma nüüd olen oma käimised ära käinud ja vajutan siis sellele publish nupule, siis edasi pean ma hakkama märkima ära seda, et noh, et kus ma siis käisin. Näete, et annab mulle kohe väga ilusti selle ära, et mis kuupäeval see toimus, mitu meetrit ma käisin, mis see aeg oli. Ja siis ma saan siia kirjutada, et mida ma siis jooksin, et noh, et kas ma jooksin mingit jänest või mis kujundit, ma panin siia, et ma jooksin Tallinnat. Ja siis ma panen ka näiteks koha ja siis ma võin ka jagada seda masterpiece'i nõnda nimetatud figurerunning.com keskkonnas. Et seal on tegelikult selles keskkonnas on nüüd olemas, ma panen teile linki ka, selles keskkonnas on olemas kohe kõik need pildid, et all on ilusti näha, kes on siis parasegu jooksnud ja tegutsenud, et siis on see asi ilusti näha. Ja saan panna ka siis igasugused märksõnad ja oma nimed ja oma meili aadressid, aga ma ei pea seda tegema, ma ei pea seda seal jagama. Sest tegelikult nüüd, kui ma nüüd näete, mina ei ole siia mitte midagi pannud ja vajutanud lihtsalt share, siis mul tulevad ka kõik need minu keskkonnad, mis parasegu nüüd minu nutitelefonis parasegu on. Et noh, et siin on näha, et ma võiks selle kohe Dropboxi panna või kuhugi Drive'i laadida või maili peale saata või otse Facebooki üles panna. Nii et noh, et see oleneb juba sellest, et missugused need keskkonnad seal nutitelefonis on. Nii, aga kuidas teile tundub see GPS-kunst, et kas oleks täiesti läbitav kusagil? Lähete nädalavahetusel seenele ja proovite? Nii. Ja ma arvan, et see meeldib ka kindlasti õpilastele, et see on midagi sellist, mida tavaliselt neil ei lasta teha, et kui on kehaline, siis peab ikka ainult jooksma ja aga see, siin saab nüüd igasuguseid mänge välja mõelda ja kõike teha. Ja noh, muidugi, mida ta nõuab, et nutitelefonil oleks GPS
ja ta nõuab ka, et oleks siis mingi kas 3G või 4G. Et mul on siin näha, et GPS on sisse lülitatud ja siis noh, minu telefonil on 3G. Aga noh, reeglina õpilastele ikkagi kamba peale see asi on. Ja kui neil alguses siis natukene tutvustada seda asja, et mis asi see on, siis nad juba ise pärast on noh, valmis edasi tegutsema ja on nagu päris õnnelikud. Ja just nimelt, minule meeldib ka see, et Hele just ütleb, et annab põhjuse õues midagi huvitavat teha. Et öeldakse, et tänapäeva lapsed õues olla ei taha, et tahaksid ainult oma nutitelefonides istuda. No väga hea, kas lähevad siis õue, istuvad nutitelefonis ja teevad ühe siis tõsiselt sellise uhke kunstiteose. Ja muidugi annab siit juba ju edasi minna. Siin annab küll matemaatikas neid asju arvutada. Siis annab ju anda mingeid ülesandeid, et lisaks sellele, et nad teevad mingisuguse kujundi, siis nad ka kusagil noh, salvestavad mingi väikse laulukese või ma võin tulla ka pärast arvutiklassi ja joonistada sellele pildile asju veel juurde, et täiendada seda GPS-kunsti. Nii et, no, et võimalusi on palju. Ja soovitan kindlasti proovida, sest et praegu on ilmad on ikkagi sellised toredad ja sügisesed, et saab seda siis vaadata. Ja ma ei tea, kas mõned jõudsid endale selle alla ka laadida või leidsite selle üles, et iPadis on nende nupud veidi võib-olla teissugused. Aga noh, ütleme, et see põhimõte on arusaadav, et seda tuleb lihtsalt katsetada. Et kui ma oma õpilastega ka tegin ja ütlesin, et proovige, siis noh, mina ei anna neile juba ammu mingisugust juhendit kätte. Mina ütlen, minge õue ja proovige. Ja reeglina nad saavad ilusti hakkama ja mingisugust probleemi ei ole. No nii, Ea juba ütleb, et mulle privaatselt, et tema juba laadis alla. Nii et asi juba toimib. Nii, aga peale seda, kui me olime teinud ära siis selle veebiseminari sellest GPS-kunstist, kus me kutsusime siis kõiki Eesti õpetajaid osalema Edwiningu projektis ja jagama oma uhkeid töid, siis peale seda tuli välja, et tegelikult on ka eestlased teinud midagi analoogset. Ja nad on teinud siis sellise asja, mille nimi on siis joonista jalgadega ja noh, minu mõelest see väga tabav on selle töövahendi nimi ja Aimi oli nõus siis tegema, ma ei tea, mis pühapäeva öösel või Aimi, millal sa selle valmis said, et Aimi oli nõus siis tegema sellest sellise juhendi ka ja on nähtavasti seda siis ise ka kasutanud ja katsetanud. Ja just nädalavahetusel ja kui on selle kohta küsimusi, siis Aimi saab kindlasti ka kohe vastata, võt nüüd selles keskkonnas ma isegi ei tea, et kas me saame ka Aimile korra sõna anda või oleks see liialt keeruline, et me Mihklit ei hoiatanud ette muidugi, et me võib-olla oleme proovinud ka, aha, nii Aimi ise kirjutab, et kahjuks ta rääkida ei saa selge, aga näitan siis teile seda ka, et mis siis seal on, et nimelt see on siis nii nagu juba ütlesin eestlaste tehtud, pidi töötama väga hästi ja panen teile kohe nüüd lingi ka, mille te saate lahti teha, kuna ma ise ei jõudnud seda katsetada ka alla tõmmata, sest täna oli väga tihe päev, siis näete, siin on näha, et siin on täpselt samamoodi, et ma pean kõigepealt siis panema, kes ma olen, siis ma valin värvi, mis värviga ma jooksen ja lähen edasi ja panen starti ja hakkan jooksma. Nii et, ja nendel on ka oma lehekülg, kus on siis näha kõik need selline koht nagu siis kaardid ja kuidas saab seda rakendust alla laadida ja kõike muud, et ma panen selle ka siia. Nii et nad pidid olema suhteliselt selline noori alustav meeskond, nii et, no, et kindlasti seal veel tuleb igasuguseid täiendusi ja praegu on veel ka kõik tasuta, nii et julgustan siis proovima. Ja olemas on siis rakendus ka nii iPhoneile kui Androidile. Nii et kui te oma õpilastega hakkate seda tegema, siis tegelikult te võitegi anda neile võimaluse, et nad võivad valida, et kumba rakendust nad siis kasutada tahavad. Ja siis kui nad on selle ära valinud, siis nad saavad juba ise siis edasi tegutseda. Nii, aga on teil nüüd selle GPS-kunsti kohta tekkinud küsimusi, et kas saite teada, mis asi see on? Aga ja millised lahedad äppid on ja võib-olla kellelgi tekis juba mõtteid, et nad tahab ka ise seda proovida. Nüüd võite siis kirjutada, et kas on selle kohta küsimusi, Aimi ja mina saame vastata. Ja äkki keegi tahab ka ühineda meie selle multiprojektiga.
Nii. Tundub, et siin katsetaja kirjad on katsetate kindlasti ja tekkis huvi. No väga hea. Et proovige järele, vaadake, mis lahedat sünnib. Et kujutan ette, kui lahedat asju võib seal tulla. Küll kooli logosid ja kõiksugu asju saaks seal joonistada ja kirjutada. Ja väga tore, kui siis keegi tahab ühineda selle multiprojektiga, siis lihtsalt kirjutage mulle. Siis ma saan juba öelda, mis edasi täpsemalt saab teha, et on vaja ainult teedvinningu kontot ja kogu lugu lisandeid ära ja selles projektis ei olegi muud kui lihtsalt lahedamad õpilaste tööd sinna keskkonda lisada ja siis ongi asi korras. Nii et me plaanime seda terve oktoobrikuu nüüd veel teha, et kuna koolielus on ju ka oktoobrikuu, liikumise kuu ja kunstikuu, siis see sobib nagu minu mõelest, see nagu liidab kõik asjad ära, et noh, muusikat on võib-olla siin veel vähe. Nii, väga hea. Need, kes ütlevad, et tahaks küll ühineda, siis võite oma eedvinningu paroolid kiiresti ära üles otsida ja mind seal endale partneriks lisada ja siis kirja kirjutada, et palun projekti ja ma lisan teid kohe ära. Ja kusjuures meil on Mari on ka siin olemas. Mari, kas sina saad ju seda samamoodi teha kui vaja? Ma vaatasin, et Mari oli. Et Mariga koos me seda projekti seal veame. Kui see on jälle see Mari, Mari paneb alati Mari, aga Marisid on Eestist palju. Nii, aga nüüd siis vaatame edasi, vaatame järgmist vahendit. Järgmine vahend, nii, Mari ei olegi Mari Tõnisson seekord. Et vaatame järgmist vahendit ja selle vahendi nimi on Riddle. Selle juhendi tegi Merisild ja see vahend siis tuli välja haridustehnoloogide suvekoolis. Ja tegemist on nüüd sellise asjaga, et noh, et talle nagu üldist nimetust panna on väga raske, sellepärast, et temaga saab teha igasuguseid asju. Panen selle linki, kus on siis see juhend olemas, aga ma mõtlesin, et te nüüd täpsemalt saaksite aru, mis asi see on. Siis ma jagan teiega linki, te nüüd siin ei saa klõpsata selle slaidide peal nii nagu Big Blue Buttonis, aga ma panen nad teil siin kohe esitluse ja ma samal ajal ise näitaksin, mis asjad hakkavad toimuma. See tähendab, et ma jagan teiega oma ekraani kohe ja siis te näete, mida mina nagu õpetajana näen. Et ma tahtsin enne, kui me tegema hakkame, ma tahtsin teile näidata neid võimalusi, et oleks natukene põnevam. Nii et kui mõni on minu esituse lahti teinud, siis ta võib-olla seal juba midagi nägi, aga proovime siis toimetada. Nii, kõigepealt ma teen sellise asja ära, et ma jagan teiega oma ekraani. Nii, hopsti. Ja nüüd te näete praegu, kuidas ma olen sinna Riddle keskkonda siis sisse loginud ja siin on nüüd erinevad viktoriinid, mis ma olen teinud. Ja nüüd hakkame neid proovima, nii ma võtan kohe oma esitlusest neid linke ja vaatame. Et siis ma saan samal ajal kommenteerida ka, kui teie neid täidate. Nii et võtame kohe siit chati tagasi. Nii, hopsti, esimene test, mis teile tuli. Klõpsake selle peal ja siis teil tuleb siis lahti selline väike pollikene, kus on küsimus. Kas osalete GPS kunstis? Ja siis on vastuse variant. Nii. Ja mina nüüd võtan endale ette siis selle nii vastuse variantide osa ja näitan, kuidas siis minule need vastused hakkavad tulema. Nii, no näete, nüüd on näha kohe, kuidas siin on vastama hakatud. Ja ma näen siis kohe siin seda ilusti, kes 16 on vaadanud. Nii, meil vist on praegu rohkem veebiseminaril või ongi ainult 16. 6 on alustanud siis vastamisega, 6 on lõpetanud ja praegu jaganud ei ole mitte keegi. Ja ma siis näen, et 5 ütlevad, et jah, et nad plaanivad osaleda, 3 ütlevad, et ei plaani ja 0 on siis, et ei oska öelda. Ja huvitav, kus ma peaksin tegema siin väikse selle refreshi. Oho, näete, tõesti, et automaatselt ei tulegi, et ma pean tegema refreshi ja siis ma näen, et kuidas need vastused tulevad. Et ütleme, et, noh, et see sobib ju ka väga hästi kusagile noh, tundidesse õpilastega ja nii edasi, et, noh, et,
et nad midagi vastavad ja ma saan siis siit ilusti vaadata, et kuidas. Ja noh, see mulle meeldib nagu see pool siin ka, et sellel pollil on siis näha, et mitu tükki seda on siis vaadanud ja kui paljud siis on alustanud ja kui paljud on siis lõpetanud. Nii et, no, et see ka. Nii, see oli siis üks selline lihtne poll. Ja nagu te näete, siis see poll iseenesest, eks ole, näeb selline visuaalselt ilus välja. Et minul on siin nüüd igasugused muud asjad ka näha, sest ma olen sisse loginud. Teil on ta vist lihtsalt niimoodi, et te saate vastata. Ja noh, natukene kahuuti. Nii selle Riddlil nüüd mina appi ei näinud, et ma küll ei hakanud. See on muidugi hea küsimus, et kas ta läpp ka on. Keegi võib kiirelt otsida ja googlidada vaadata, et mina minu mõelest tema läpi ei leidnud. Nii, aga vaatame nüüd järgmise. Nüüd tuleb väike testikene. Ikkagi on juba kodutööde aeg. Teate, õpilased teevad teil kõik kodus kodutöid praegu, eks ole? Või seal mingeid uurimistöid. Nüüd tuleb teile järgmine test. Nii, ja seekord see test on siis, ikka peame ju harima ka siin, see test on siis kunsti ajaloo kohta seekord. Selle testi ma just tegin, see oli kunsti viktoriin ja selle testi ma tegin just selleks, et meil siin gümnaasiumis olid õpilased edas kunsti ajalooga, et noh, et õpetaja, noor õpetaja tahtis, et nad ikka tunnevad, kes on impressionistid ja reaalklassi õpilased jälle arvast, et nad võiks rohkem keemiat ja füüsikat õpida. Ja siis sellepärast tegin lihtsalt ühe sellise väikse testi prooviks, et natukene katsetada, et ma sain vastused ka. Ja nagu näete, et see test ise, eks ole, näeb väga tore välja, et ta on selline, no selle Riddle'i üks selline suureks plussiks ongi see, et ta lubab nagu seda meediat mul panna tõesti igale poole. Et te peate, eks ole, lihtsalt klõpsama start, valima, kes on maali autor, siis saate lihtsalt minna edasi. Nii appi puhul juba leidsite, et Androidile ei ole appi. Et mina ka minu mõelest ei leidnud, et kahjuks ei ole, et äkki nad arenevad niimoodi, et oleks võimalik, et saaks kiirelt kohe panna nutiseadmetega kasutada. Nii, aga vaatame, kuidas teil siis testiga on läinud. Et kui paljud on siis õigesti, mul siin esimene refresh näeks, näete, 10 tükki on teist juba ära vastanud, eks ole. Ja kuidas on vastanud? Siin ma vist näen nüüd seda, et kuidas protsentuaalselt, kui hästi te kunstid. Kas ma tegin liiga raske testi? Te võite siin kohe edaldada, kui oli liiga raske. Et, sest et siin on nüüd 34 on vaadanud, 31 on alustanud ja 14 on siis lõpetanud. Nii, jagatud seda ei ole. Nii, ma lähen korra siia dashboardi peale veel ja võtan selle kunsti viktoriini. Veel korra, et ma saan alla laadida siit ka need, kui mul oleks tasuline versioon, siis mul oleks võimalik alla laadida, et praegu ta ütleb mulle, et seda teha ei ole võimalik. Nii et see on pigem nüüd ütleme, et minu kui õpetaja jaoks ei ole ta siis selline hinnete panemise koht, vaid ta on ikkagi pigem selline harjutamise koht. Nii, no kuidas testiga rahule jääda? Te võib praegu mõtlete, ma saan aru. Googledate pilte, ja? No, kuna mul ei ole aimu ka, kes vastas, siis võite täiesti panna nii, nagu teile parasegu tundub. Et siin on see kunsti ajaloo tund meil täna väga pikalt ei kesta. Et mõned Monet ja Manet ja Matissid ja sellest piisab. Nii, aha, nii, ja, mul on nüüd praegu teie chat jääb siin ja vajutame expand. Nii, näete, nüüd te näete siis, kuidas on siis sellele esimesele vastatud, et kes vastas Manet, kes Matisse, kes Monet, aga tõesti, et ta mul praegu, selles osas on teile õigus, et ta ei ütle mulle,
et milline on õige vastus. Et seda ma peaksin nagu siis ise pärast teadma nähtavasti või. Et kas nii või naa. Nii, ja teile ta ütleb küll ära õpilastele, ta ütlebki ära, et kes nagu kuidas vastas. Ja tegelikult noh, siin ongi üks selline asi, et, noh, et me õpetajatena tihti otsime selliseid teste, mis nagu annavad noh, õpetajale kohe selle tulemuse. Aga ütleme õpetajana, mida mina tahaksin teada? Kas ma tõesti tahaksin teada, kui me õpime kunsti ajalugu ja nad teevad enesekontrolli teste, et just Jüri ei teadnud noh, selle maali kohta midagi? Või oleks mul isegi huvitavam ikkagi teada, et kuidas see klassis üldiselt vastas? Nii et, no, et selliste asjade puhul peab mõtlema. Või võtame siis näiteks seda, et, no, et kui õpilased näiteks nüüd õpivad mingisugust no, kas või loodusõpetust või ajalugu, siis olekski ju parem, kui nad teevad ise testi ja siis ise vastavad. Ja tõesti, et Katrin ütleb, et see on isegi hea, et ei saa nimeliselt teada ja minu mõelest on ka hea. Sest et see, noh, see annab õpilasele ka selle julguse ikkagi, et ta proovib ja vaatab ja siis näiteks koos vaadatakse siis, et aha, et kus siis mööda pandi. Ja siis ta võib ise, noh, ise ta teab, et mis ta vastas või mida ta ei vastanud. Nii et see asi mulle jah natuke siin praegu anti meeldi, et ma ju määrasin ära korrektse vastuse, aga siin ta mulle ei näita korrektselt, vaid ta näitab mulle lihtsalt, et kuidas vastati, et ma peaks nüüd ise teadma. Et no ütleme, vaadake, mul on tegelikult ju selles mõttes natukene halb ka, et mul pilti siia ei tule, kes on maali autor. Oleks ma pand selle maali nime ja siis, noh, siis praegu suudaks ma selle ära vaadata, aga niimoodi, noh, et mis mul oli 1, 2, 3, 4, et näiteks ta selle maali ära, siis poleks probleemi. Et õpetajad tavaliselt ikka vastuseid teavad küsimustele, aga kui mul oleks siin näiteks, et kui palju on 2 plus 3, siis noh, siis ma juba teaksin seda vastust. Nii et noh, et selline visuaalne ilus. Nii, see oli, ma hoiatan teid ette, see oligi selle tänase päeva kõige raskem test. Siis annab ta teha, see Riddle annab teha ka selliseid asju nagu nõnda nimetatud erinevaid liste. Et noh, ma mõtlesin tükk aega, et mida nagu teha selliste listidega ja siis panin näiteks kokku sellise listi, et millised on näiteks erinevad koolide tegemise keskkonnad ja mis on siis koolielus on ka nagu need juhendid olemas. Et noh, näiteks Strobol, mis võimaldab väga kergelt ilma kontota teha siis poole või siis see sama Riddle, eks ole, mida me praegu vaatame, või siis Flisti, mis samamoodi jälle teen selle pooli ära, ainult pärast noh, muuta väga hästi ei saa, sest et mul ei ole isegi kontot vaja. Mentimeeter on üks suur minu lemmik. Ja noh, et ma saaksin põhimõtteliselt teha selliseid erinevaid liste, mis osas neid liste teha, et see on juba nüüd nagu ise küsimus, et noh, et võib-olla mingisugused, ma ei tea, õpilased teevad oma loetud raamatutest või siis jälle missugust muusikat nad kuulavad, et kuna nende listide juurde on võimalik panna väga palju sellist multimeediat, ja kui näete, siin on mul pilt, pärast me vaatame, kuidas teha ka ühtepolli, et siis see teeb selle asja nagu visuaalselt väga ilusaks. Ja viimane asi, mis ma nüüd panin siia, mida nad ka soovitavad, on see, et võib panna ka selliseid artikleid lugemiseks. Ja seda ma ka proovisin, panin nüüd ühe artikli teile lugemiseks, mida me siin küll läbi lugeda ei jõua. Aga no näiteks, et selline artikkel, et kas kodused tööd, kas neid peaks koolis tegema või ei peaks. Ja no siis on teil siin nagu selline vastamise võimalus, et mida teie siis arvate, et kas seda peaks tegema või ei peaks. Et no, et ma just ei tea, kas artikleid sellisel viisil peaks jagama või ei peaks. Aga no võimalus on, nii vaatame, mida teie siis arvate. Nii, kodus peab õppima, 100% arvavad. Nii kuidas see tahvlist töötab, oled proovinud, tegelikult ei ole hea võimalus praegu proovida, et kuna selle töövahendi puhul on ju ka selline lugu, et juhendit ei ole mina teinud, siis ma olen lihtsalt õppisin öösel ära, kuidas sellega toimetada ja siis hakkasin toimetama, aga me saame kohe ära proovida, et mul on siin iPad kõrval ka, sest et ma tahtsin teile ühte rakendust näidata. Et ma usun, et ta töötab.
sest et noh, et need uued rakendused ei saa enam minna seda teed, et nad ei töötaks, sest noh, see ei ole nagu väga jätkusuutlik. Nii, ma panen lihtsalt selle, võib-olla mõni teist siin praegu jälgib meid ka tahtlida või? Nii, 9, 3, 1, nii, go. Vaatame. Nii, ta töötab tahtliga küll, ideaalselt. Tegelikult on täiesti olemas. No nii, ja näete, Lili ütleb, et voh, et tema jaoks on just artikli asi, lahe asi, nii et no väga hea, siis saab seda kasutada. Nii, aga vaatame korra, kuidas see asi siis, kuidas selle asjaga siis nüüd tööd teha. Et mina olen sellesse Ritli keskkonda juba sisse loginud ja siis, kui ma sisse login, siis mul noh, avaneb see aken, kus on siis minu dashboard, kus on siis näha siis kõik minu need tehtud asjad. Ja mida ma siin nüüd proovisin? Ma proovisin seda, et näiteks mul oli see kunsti viktoriin. Ja ma tahtsin nüüd, eks ole, sellel viktoriinil, mis teie nüüd vastasite. Siin on, eks ole, näha need tulemused. Ja ma tahtsin nagu leida varianti, et kuidas see, noh, et ma kui, noh, et kuidas neid nagu nullida või kuidas, kui ma tahaksin nüüd seda sama asja uuesti teha. Ja siis ma avastasin, et tegelikult väga lihtne on teha asjast koopiat. Ja kui ma olen teinud koopest, näete kogu see statistika on ka kadunud, nii et kui ma lihtsalt klõpsan siia selle kolme punktikese peale, siis ma saan kas kustutada, muuta, teha koopiat või siis noh, allalaadimine oli, eks ole, tasu eest. Nii et sellisel viisil ma saan neid enda jaoks paljundada. Nii aga kui ma olen siis nüüd tahan midagi teha, ma näitan selle ka ära kiirelt, siis klõpsan nupule create. Ja nüüd ma saan valida siit, eks ole, et valin siis kas kolli või listi või siis selle quizi või siis siin on isegi sellised mingisugused need, noh, aidake mul nüüd tõlkida seda, et need testid, mis ütlevad, et noh, et kas sa oled siis kassi inimene või koera inimene või mis tüüpi sa oled, et noh, et sellised fun testid ja noh, võt just isiksuse testid. Mina ei osanud teile ühtegi näidet tuua, ma mõtlesin küll, et teeks mingi sellise, kas te olete IT sõltuvuses või mitte, aga ei hakanud tegema, nii et nad selline asi ka. Aga noh, ma võtan selle lihtsalt selle esimese asja, et valin selle välja. Ja nüüd on siis niimoodi, et noh, et ma pean panema pealkirja. No nii, proovime seda. Mis loomad teile kõige rohkem meeldivad? Kõige rohkem meeldivad. Nii, ja näete, et tegelikult ma saaksin üleval kohe panna nüüd selle meediaga Googlist pildi otsida, YouTube'i video panna, üles laadida, siis on siin ka valmispildid, Facebooki artikkel. Ja siia ma võin ka panna kirjelduse, nii kus on siis mingid linkid ja ma saan seda toimetada. Ja kui ma nüüd võtan selle option one, noh siis paneme näiteks koerad ja ma saan kohe hakata seda otsima ka, et noh, et kui lähen Googlisse näiteks, search. Noh, ma peaks kokku. No näete, no kui ma sellised nummikud panen, kuidas te saate siis öelda, et teile ei meeldi. Nii näete, kutsuturid paneme siia siis järgmine on kassid. See on praegu poll. See tähendab, et ma ei määra ära nagu õiget vastust. Ja nüüd ma võin ka kasutada seda stokki siin. Siin on nüüd nende oma pildid, kus ma saan siis otsida. Et kui näiteks näete, ma kasutasin seda yes ja no ja sellist varianti, eks ole, siis ta annab mulle need asjad. Nii, noh, näete, siin on kassipilt ka kohe olemas. Nii, kassid. Nii, ja noh, siis paneme obused ka, siis on nagu kõik need olulisemad loomad on olemas. Nii, obused, search, otsin Google'iga näiteks ja panen selle. Nii, ja nüüd on mul siis see valmis ja nagu näete, see lisamine, valikute lisamine on siin väga, väga kerge. Ja nüüd, kui ma olen siis selle kõik valmis teinud, siis ma panen klõpsan lihtsalt next. Nii, nüüd ta näitab mulle seda ja nüüd on, mis on tore asi, et ma saan siin tegelikult teha selliseid muudatusi, et ma saan valida, et noh, et seda värvi tausta, et noh, et see on ju kõik, et missugune ta tagant on, missugune kont on, ma ei tea, mis siin on. Oi jummal, mis on Lora, selline kont nagu Lora on olemas, teate. Lora, siis keelt, eesti keelt, Estonian on ka olemas. Noh, ma pidin just ütlema, et eesti keelt ei ole. See tuleb, aha, loonud, no näete, super. Ja siis, kas ma luban jagada seda või ei luba jagada?
ja see alumine nüüd vot see seda selle koha pealt Great Foam, seda ma ei jõudnud katsetada, mida see veel siin ma, et lähen mingi vormi peale edasi. Ja siis missugune see bränd siin all on, kas ma üldse ei pane seda, ma arvan, et siis ta ütleb, et ma pean maksma, no näete, mul oli õigus, et sellega tuleb ikka leppida. Ja siis kui panen next, siis pean panema publish ja nüüd on ta mu siis olemas ja näete, kohe ma saan siis teile panna ka linki, saate kohe siis teeme selgeks, mis loomad teile meeldivad, saan kohe ka vistutamise linki, et kui vaja mingisse keskkonda panna, et korjan kokku ja on see asi olemas. Ja kõik need asjad, mis ma olen siis valmis teinud, need on siis näha siin minu dashboardi all. Ja no näete, siin loomade pool tuli praegu, ma oleks võinud siia mingi loomade pildi ka veel panna ja nüüd mul on näha juba, kuidas te siis vastate, et no, mis teile siis meeldivad. Koerad meeldivad kõige rohkem, 7 meeldivad koerad. No võt näete, väga huvitav tulemus. Nii et tegelikult väga lihtne keskkond ja Meeli on teinud veel juhendi ka, et saate pärast vaadata, et kuidas see asi siis käib. Nii, kas selle kohta tekis veel küsimusi, et nüüd selle tahli asja vaatasime, et töötab, aga äppi ei ole ja mõned asjad on siin tasulised, aga et selles mõttes praegu nüüd niimoodi otseseid nüüd piiranguid ei ole, mis nüüd nii hirmsasti hakkavad mind kammiksema. Nii, veebist piltidele paneb tõesti lingid juurde. Aha, väga hea. Telefonis töötab ilusti. Jah, võt see ongi küsimus, et kas alati peaks olema app, kui veebist töötab. Ja kui me räägime nagu sellest, et õpilased muide väga tihti ei olegi nõus äppe alla laadima ja põhjus on selles, et nii nagu nad ütlevad, et nende telefon on kogu aeg täis. Nii et selles mõttes, et kui ta veebis töötab ja ta on sellisel viisil tehtud, nagu siin on, eks ole, Lili kirjutab, et cross-browser, et vahet pole, mis seadmega ma ta avan, ta on loetav, siis see on nagu väga hea. Ja just neil ei ole ruumi. Ma olin ka just viimane kord oli nädas, nad ei saanud figure runningut alla laadida, sest neil lihtsalt ei ole ruumi. Ja ära kustutada mitte midagi ei saa. Nii, aga vaatame nüüd edasi, et... Ma võtan omal siit nüüd selle PowerPointina lahti, et Ritli vaatasime ära ja nüüd järgmisena näitan teile siis ZZ Grammi, et see on ka suvekoolis loodud, see juhend Riina Tralla, Katrin Uurman ja Anne Krull ja koolielus on olemas ja see on siis selline rakendus, mis võimaldab fotodele videot lisada. Ja nüüd ma muidugi võib-olla ajan siin hulluks selle arvuti ja kõik muu sellepärast, et nüüd ma üritan teha siis sellist asja, et ma üritan jagada oma iPadi pilti ja vaatame, mis siis sellest saab. See on aina põnevaks läheb. Mihkel, ma kujutan ette, juba on seal varsti annab juba otsad, et mis asja me siin kõike teha proovime. Nii, aga vaatame, kas ma saan teile näidata oma iPadi pilti. Ja siis ma saan näidata, kui lihtne see rakendus on. No nii, tuligi. Väga hea. Ja see rakendus ise on siis siin mul alla tõmmatud, ZZ Gram, näeb välja selline. Ja ma loodan, et te näete praegu minu seda iPadi pilti. Ja väga hea, väga hea. Tavaliselt Big Blue Buttoni suutsime me kinni jooksutada. Nii kõigepealt mul palutakse, et kas ma tahan teda reitida, ma panen, et nõu. Ja siin see töö on siis väga lihtne, ma arvan, et te juba isegi saate aru, et siin on mõned pildid näidiseks pandud, need ei ole minu pildid. Kui ma tahan lisada, siis ma klõpsan lihtsalt plussi peal. Nii, nüüd kadus pilt ära ja. Nii, vaatame, kas me saame selle tagasi. Nii, lähen korra välja. Nüüd tuli tagasi. Et pean klõpsema plussi peal, siis saan kas oma albumisse minna või siis saan minna sinna ka teha pildi, täiesti pildistada
ja mul on siin näiteks üks pilt on juba üleval. Aha, nii kui ma muide pildi avan, nii ta võtab mul selle asja ära. Nii et praegu on nagu põhjus selles, aga siis ma räägin teile need nupud lihtsalt ära. Ma olen tagasi, et mida nad teevad. Ja nii nagu oli, et see rakendus on olemas siis kõigile nutiseadmetele, mis on ka väga hea jälle õpilastele soovitada. Ja kui ma olen pildi valinud, siis siin järgmine on selline mikrofoninud. Seal on nüüd kõik väga lihtne. Ma lihtsalt hakkan salvestama. Mul on paraku ainult 15 sekundit aega. Seda ei ole üldse palju. Ja siis, kui ma olen selle ära salvestanud, siis pärast ma saan määrata, et kuidas ma siis seda nagu salvestan. Kas ta teeb nüüd siis sellise et linkiga jagamise, see tähendab, et ta on kusagil seal Instagrami keskkonnas üleval ja siis ma jagan linki, või ta võimaldab mul sellest teha ka kohe video. Ja tegelikult see, kui ta teeb sellest asjast video, siis ma saan ta oma iPadi alla laadida ja ma saan teda siis, ütleme, sellisel viisil jagada. Et ühes selles on paraku ainult üks pilt, ma päris nii ei saa teha, et mul oleks näiteks seal ütleme, mitu pilti, et ta tuleks nagu video lugu, vaid ta on ikkagi ühele pildile lisamine. Ja see 15 sekundit, see ka tegelikult seab siiski oma piirid, et ma ei saa ju väga pikalt teha. Just, ta teeb sellest pildi formaadist, ta teeb sellest video, et lisada heli juurde ja salvestab selle video. Nii et see vahend, ma arvan, et on piisavalt lihtne, et ma siin rohkem praegu sellel isegi peatuma ei pea, sellepärast, et on juhend on ka olemas ja katsetada võite, kui proovi tahate. Ja tegelikult minu mõelest ei tasuks üldse häirida lasta ennast sellest, et see on ainult 15 sekundit, sellepärast, et 15 sekundit on teinekord ka täiesti piisav. Et see paneb inimesed proovile ja ma mäletan, et kui me kunagi tutvustasime õpetajatele Vaini, kus saab ainult 7-sekundilise video teha, siis nende jaoks oli ka alguses kummaline, et kuidas see võimalik on või mis mõte sellel asjal on. Aga et tegelikult töötab suurepäraselt, nii et soovitan igati katsetada. Siis igrem. Ja jälle igasuguste asjadega, siin on need võimalusi on muidugi meeletuid. Nii, ja ma panin nüüd siia ka mõned pildid juba igaks juhuks kartes, et äkki mul see asi ei tööta ja võt siin te nüüd näetegi seda paremal pool seda salvestuskohta, et punane on see rekoodnup, siin ma näen seda oma 15 sekundit ka ja siis ma pean siis panema play, siis ma saan hakata siis neid asju mängima ja nüüd on oluline on siis see, et selle jagamise osas, et sealt hammas rataste juures siit ülevalt. Et siit ma saan määrata selle, et kas ta on siis lihtsalt link sellele voice fotole, siis ma teda oma iPadi alla laadida ei saa või ta ongi voice foto, et siis ta ongi nagu tehakse sellest video. Nii et sellisel viisil see asi töötab. Nii. Aga läheme edasi. Mul on praegu keegi uksed, aga ma külalisi ei oota, nii et ma lastan natuke nelis, et küllab lõppeb ära. Nii, ja viimane töövahend täna on Actionbound ja selle autorid on siis selle juhendi autorid on Helle Kivisel, Siret Saarnit ja Marika Nissimov ja see keskkond võitis tegelikult siis haridustehnoloogide puhul siis sellise esikoha ja kuulutati siis selliseks kõige põnevamaks töövahendiks, et mida vaadata ja uurida. Ja tegemist on siis sellise keskkonnaga, millega on võimalik teha siis aarde ja ahimänge. Jälle siis nagu sobib see suurepäraselt siis sellistesse olukordadesse, kus me peame välja minema, klassist välja minema ja midagi lahedat koos tegema. Ja selle kohta on nad siis teinud koolielluga juhendi. Nii, ma panen teile selle linki ka. Ja sellel on nüüd olemas oma äpid ka kõik, nii et seda ilma äpite teha ei saa, et kui ma nüüd paneme selle, läheme sinna keskkonda,
siis oli ta siis, näete, kahes keeles, inglise keeles, saksa keeles. Ja esimene asi, teie peate siis konto tegema, mina login lihtsalt sisse. Ta nüüd välimused selline kõige ilusam minu meelest ei ole, aga noh, ega siis see ei tähenda. Ja siin on siis, nemad kutsuvad neid mänge siis nõnda nimetatud sellisteks boundideks. Ja siin on näha, et mul on praegu kaks katset, et ma ei ole ühtegi mängu ise läbi proovinud õpilastega, nii et ma ei tea, kuidas ta nagu sellisel viisil töötab. Põhimõte on siin see, et tegelikult kui ma tahaksin mõnda mängu mängida, siis ma võin vaadata ka neid public bound'e avalike mänge ja ma võin valida mõne mängu, mis on tehtud just selles piirkonnas ja ma saan kasutada seda, et, no, et ma vaatasin, et siin Eestis väga palju tehtud ei ole, aga näete, vaadake, kus siis on siin mingis, Euroopa on täiesti täis neid action boundi mänge, nii et neid on ikkagi päris palju tehtud, et Tallinnas siin midagi natukene on ja Helsingis, aga mitte siis nii palju kui mujal, nii et ma võin siis vaadata kuskil, et kus on siis mingi mänge valmis tehtud. Ja no loomine, ma lihtsalt lõpsan create new bound, panen talle pealkirjaks, no paneme nüüd siis sügis näiteks ja siis, et teda jagada, siis ma saan panna ka siis niimoodi, saan panna siis talle sellise urli, et millega teda siis pärast jagada. Ja nüüd, kui ma siis tahan teda töötlema hakata, siis ma panen edit ja mis siin on, siis siin on see tegelikult, et siin on võimalik nagu väga palju luua erinevaid asju. Et ma saan nagu määrata siin alguspunkti, kus ma üldse nagu pihta hakkan ja siis ma saan anda, noh, ütleme mingisugust neid informatsiooni ja siis on siin sellised asjad nagu quizid, et ma saan lisada siia erinevaid tüüpi küsimusi, määrata, kui palju punkte saab, kui palju karistus on, kui siis nad valesti vastavad, et noh, et need võimalused on mulle kohati meenutas lausa nagu muudi võimalusi, et väga, väga palju erinevaid, et ma saan siia panna missioone, et noh, et mida ta peab ära tegema, et noh, näiteks kusagil seal laulab mingisuguse laulu või teeb midagi sellist ja siis saab siia panna isegi noh, neid turniire, et määran ära, et nad peavad seal näiteks kõik tripstraps trulli mängima ja siis lähtuvalt sellest siis saab selgub võit ja nii edasi. Nii et noh, et siin neid asju, mida teha on nagu päris palju, et saab ka veel QR-koodi panna kuhugi ja et ta peab QR-koodist midagi välja lugema või mingisuguseid kohti leidma. Et ühesõnaga neid võimalusi on päris, päris palju. Ja noh, siis küsitlus ka siin veel. Ja selles juhendis, mis siis koolielus on, ma lähen korra selle juhendi juurde ka, et teile näidata, et see juhend on seekord siis selline mitte videojuhend, vaid siis selline tekstiline juhend. Siin on päris täpselt kirjutatud, et noh, et see on nagu selline asi, millesse peab natukene süvenema. Ja kui te olete süvenenud, siis siin näete on kõik näidatud, kuidas mängu luua, kuidas siis, missugused need osad siin erinevad on, mis tüüpi küsimusi annab teha ja nii edasi ja nii edasi. Et näete, see juhend on lausa 7 lehekülge, nii et, no, et näete, siin on näha, missugune see turniir välja näeb. Nii et, no, et kõik need sellised asjad on olemas. Et ma ei tea, kas te olete mingisugust analoogset, ja näete, siin on ka app näha ilusti, analoogset mängu äkki mänginud või mõnda keskkonda kasutanud, mis võimaldab teha sellist tüüpi mänge. Või ei ole te kokku puutunud? Ei ole veel. Siis ma selle kohta meil küll juhendit ei ole, aga ma tean, et väga paljud Eesti õpetajad kasutavad keskkonda Loquiz. Ja serverist ära kolinud. Okei. Ma korra otsin uuesti. Ma tean, et meil loodusainete õpetajad kasutavad seda, see on eestlaste loodud.
aga ma ei ole nüüd kindel, et kus see aadress on. Äkki keegi on kuulnud. Lokuisil on oma app ka. No, vaatame sealt. Nii, võt seda tüüpi. Et, no, et see on ka sama tüüpi mäng, et kus ma pean liikuma ja mul on mingisugused küsimused ja nii edasi. Nii, et, no, et neid, no, neid asju, seda tuleb nagu päris palju juurde sellepärast, et, no, et see on nagu populaarne. Selline väljaminemine ja väljas õppimine on populaarne. Nii. Jah, et see loquis on GPS-iga, selle action boundi puhul ma sain aru, et ma tegelikult saan ka niimoodi, et ma ei ole kindlas punktis, et mul on need asjad kuidagi teisiti lahendatud, et kuna ma ise seda sellisel viisil testinud ei ole, siis ma tõesti nagu öelda ei oska ja eraldi mängu noh, ütleme mänguloojatega ka enne nüüd ühendust ma ei võtnud, aga loquisiga oli jah niimoodi, et kui ma lähenen mingile kindlale punktile, siis käivitub ülesanne ja siis ma pean seda lahendama hakkama. Nii et noh, et selline tore võimalus või tore asi. Ja noh, teine kord muidugi mina ütlen ka seda alati, et noh, et sellised asju tasub ka õpilastel lasta teha, et ei maksa kõiki ise ära teha. Ja kui te olete juba paar mängu teinud, et siis reeglina, siis need asjad on lähevad aina kergemaks ja loogilisemaks. Nii, aga nüüd ma vaatan hirmuga, et meie aeg lõpeb kohe ära, et action bound oli küll viimane asi, mida ma tahtsin teile näidata, aga kas te olete kursis, et käivitunud on jälle maailma need haridusmängud oktoobrikuus? World Education Games, kunagi oli selline ääretult populaarne asi nagu World Math Day, kus sai peast arvutada, siis sai inglise keelt arvutada ja ka siis Science Day oli. Ja nüüd on siis see asi täpselt samal viisil, on lahti tehtud ja seda saavad kõik koolid üle maailma kasutada, tasuta kuu aega. Oktoobri kuu lõpuni. Nii et mina oma koolis tegin 1100 õpilasele kontod ära ja praegusel hetkel käib arvutiklassis siis suur madistamine, kõik mängivad matemaatika mängu, et see mäng ise näeb välja siis selline, et ma pean võistlema nagu vastastega sealt erinevast maailmast, et ma võtan praegu, ma ei hakka siia ise nüüd sisse logima, aga ma võtan näiteks YouTubeist, no ta on isegi parem kui matetalgud. Ma võtan mõne näite, et vaatame, kas ma saan teile näidata, kuidas see mäng iseenesest käib. No, siin on näiteks üks video näha, et see on küll nüüd siis eelmise aastama. Nii, näete, see poiss nüüd praegu arvutab ja tal siin on vastased ja need on üle maailma. Tema hästi kiiresti näete, ta on klaviatuuri endal ära õppinud ja arvutab ja siis minuti jooksul see arvutamine toimub ja siis nagu kuulutatakse välja võitja. Ja noh, sellel aastal on nad tohutult palju keskkonda arendanud, et seal on võimalik panna erinevaid tasemeid kuni 10 taset ja spelling day näeb siis välja sellisel viisil, et seal on vaja siis kirjutada sõnu, no näete, selline välja, kell läheb käima ja nüüd läheb, eks ole, näete, ja siin on erinevad riigid ja nüüd hakkas arvutamine pihta, minuti jooksul ja kogu aeg on näha. Teate, see haarab õpilasi alates esimesest klassist kuni gümnaasiumi lõpuni välja ja täiskasvanud täpselt samamoodi, nii et no, et kasutage see võimalus lihtsalt ära, et kui keegi vähegi kas tegeleb siis matemaatikaga või öelgi oma matemaatika õpetajale või inglise keelega või siis see science, see sobiks ülikoolidesse väga hästi, et seal lahendada neid probleeme koos ja nii edasi, nii et selline lahe asi. Kindlasti kirjutame kooliellu ka väikese nuppukese selle kohta, et õpetajad sellega ühineksid. No nii, aga kell sai praegu täpselt 7, et jõudsime kõik asjad ära rääkida, kui kellelgi on mõni küsimus, heal meelel vastan. Aga suur tänu kõigile kuulemast ja ma loodan, et te leidsite mõne põneva vahendi või asja,
mida edaspidi katsetada, sellepärast, et tegelikult meie tänane eesmärk oli ju näidata lihtsalt, missuguseid asju on olemas ja ka tunni ajaga nii palju vahendeid lõpuni selgiks ei õpi. Nii aga suured tänud, jään veel hetkeks siia, kui kellelgi on vaja midagi küsida ja soovin teistele toredat õhtut, et kohtume uutel veebiseminaridel.